Drodzy Państwo, zapraszam już wszystkich do zajęcia miejsc. Przed nami przedostatnia pozycja dzisiejszego programu, wykład mistrzowski w Wielkim Księstwie Poezji, do którego zaprosiliśmy Andrzeja Hadanowicza. No, gdyby posługiwać się językiem dawnego księstwa, to byśmy powiedzieli kniazia Wielkiego Księstwa poezji, bo Andrzej jest z ducha ludzi, y, ostatnich obywateli Wielkiego Księstwa, mówi wszystkimi językami księstwa, śpiewa, jest bardem, y, którego pieśni stały się też takimi hymnami Białej Rewolucji y, w Białorusi. Jest animatorem działań y, kulturalnych, które odnoszą się też do nowych form upamiętnienia tego, o czym dzisiaj Andrzej będzie mówił, czyli y, poetów zamordowanych, czystek y, stalinowskich w Kuropatach, zwłaszcza tym miejscu, traumę pamięci y, pod Mińskiem, y, zwłaszcza z 1937 roku, ale y, też nie, y, nie tylko oczywiście. Przez wiele lat był prezydentem białoruskiego PEN-klubu, jest znakomitym tłumaczem na język białoruski i z literatury francuskiej, i z literatury polskiej, i z literatury ukraińskiej, z literatury angielskiej. Także bardzo dużo o Andrzeju by można mówić. Dla nas jest ważne, że od wielu lat jesteś z nami. Tutaj jesteśmy wspólnie e, animatorami Wielkiego Księstwa Poezji. Czy ono jest w Mińsku, czy ono jest w Krakowie, czy ono jest w Krasnogrudzie? I e, oddaję głos e, Andrzeju. Ja jestem tutaj też po to, żebyśmy może z Timem Snyderem pomogli ci czytać niektóre teksty, e, które przeczytasz po białorusku, ale też będziemy je czytali w innych językach. Raz. Drogi Krzysiu, aż tak wspaniały, w wysokim jakimś takim stylem powiedziałem, powiedziałeś jedną, jeden głupi, głupi, żart na początku powiem, żeby... Potem do tego nie wracać. Rok temu patrzyłem na wspaniały mistrzowski wykład, słuchałem bardzo dobrego poety ukraińskiego, mego przyjaciela Ustapa Słowińskiego i tak spróbując pożartować powiedziałem, proszę Państwa, to jest mistrz. Mistrz jest bardzo grzeczny dziś. Лос земсцісі e, в той, в tej дівної ролі e, іще єем і не maм e, поводу в до умовення окази до умовенняжеі в Wesołych. raczej mówimy o a, rzeczy smutnych i tragicznych. A, mogę powiedzieć po polsku mniej więcej jak, jak z tymi Brazylijczykami. Oni zabijają, a, oni strzelają tych bramek ile chcą, a, a po drugiej stronie ile mogą. Ja mogę powiedzieć po polsku co, co mogę i nie co chcę, dlatego mam Spodziewam się na pomoc państwo, a też tekstów. Zabraknie mi słów, ja będę czytał. Trzy wielkie białoruskie wiersze i jedno tłumaczenie. I przy okazji tego powiem o czterech losach, o czterech osobach, z których mam nadzieję, będzie widać jakaś całość. całość. No, tytuł brzmi Albo. Ростшеляні поjeчі, альбо як ви myлялись ми в 17 року з колегами, Упа’таonsс рок Велькего терору,чисти, siюдmy. Мами в історії культури, так званого Чарна ноc. Stalinowcy i Kaci bardzo spieszyli się przed jubileuszem, przed, jubile przed rocznicą Komsomolu, chyba dla tego 29 października w noc na 30 października. października było rozstrzeliane więcej od 120 przedstawicieli białoruskiej elity, naukowcy. функцнкінарівше вази советкий веле критикków літеракихх людзі от викшштацення от університечую от університету і елееле поэту ішшонцх по біуруску але теж ішшонцх в єзику їдіш і був мензи розчаляним поетамі теж моше кулі бак не знами гробу місця докладnegoом то може то byць ро рочыско курапат кого мінську може то биць паркчилюскінцев jużж в і ти ти Tytuł brzmi dość po sowiecku. Istotne jest, że znikają w tych czasach wszystkie szyldy i znaki pamiętania tego. Znów te groby mogą być anonimowe i nieznane przez szeregowych ludzi, którzy przychodzą. szcz тих коропатимімо валькимімо варти людзі энтузіастów, дуже сталі і бронілі już ченщ tego знікнево под обводницом под рогго на науково Ммінська в лятах 80х. При помінані коропат uh, і tego заbijяння мяło велькі скуtek, чи од зверчеліво на актtyвnościі людзі,елееле біурушінов обуівваі потым як наш археолог найперв фотограф інтэлектуаліста потым політык народовы зянон пазнякроскопаў пай, курапаты удоводніў Что былі косткі гробы і напісаў a, важну праца публіцыстычна курапаты ддром смерці przedмовою до tego напісав Василь был nasz a, narodowy a, pisarz. I już w 1988 roku był wielki marsz a, opozycji stłumionej, rozegnanej przez, przez milicjantów, a, przez... A, przez віку але теж по кілька ляах повстава традицыя przyходіць до коропат традиці ставяня к шижи symbolічных і теж традицыя читання на гос верши тых поэтов przyнош дзвон то bardzo то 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 робище в ноце в robiło się do, do niedawna do, czyli do roku 20 najbardziej ludzi było w temu wtedy od 21 to jest niebezpiecznie dla zdrowia, dla wolności, dla życia ludzi. І пше 100 елеятеш людзі, кто жецо рок przyходзілі, musiało выехаць альбо по арешштах і вензенню, альбо в страху przed тымі арештами для tego у остатніх лятах єдночеśні в велю у краях і м'стах в том ноцшив в ружних польських в аршаві в бяим стоку в Гданську ви в роцвавію в літві в вільні в немчих в Premie w Hamburgu i tak dalej, i tak dalej. Też przez internet bardzo, bardzo e, wiele jednocześnie takich e, akcji literackich, poetyckich, pamiętania. Przypominamy imiona, czytamy na głos e, wiersze. A zacząć chciał. E, Zacząć chciałbym od wiele wcześniejszego wydarzenia i, biur, i, i tłumaczenia wiersza i przypomnieć pierwszą taką postać, ale niech najpierw będzie kawałek irlandzkiej historii. Rok 1916, powstanie Ir, Ir, Irlandczyków w Dublinie, ostro-krwawo przez żołnierzy brytyjskie 16 rozstrzelanych, zabijanych liderów tego powstania. Це другий з тихх лідеров: uh, uh, поечі, інтелектуалściі, пісажи, драматто,пісажи, публіцищі, школьні научичелі, предевстким ці uh, людзі вальчилі в тим uh, пшегранем uh, повстанню, Uh, П з шчыляню Яго uh, лідеру, uh, велькі ірландскі поэта Уильям БатлерЙейц, uh, напісаў круткі вершчы зродкі у ірландскіх ружах. Ружа давній сімь Ірландыі, uh, верш збудаваны як у дыялог двух. kierowników tego powstania uh, – Patrick Pierce i James uh, Connelly. Ja poprosiłbym uh, Timothy Snydera o pomoc i przeczytać ten wspaniały wiersz. William Butler Yeats, The Rose Tree. Oh, words are lightly spoken," said Pierce to Connolly. "Maybe a breath of politic words has withered our rose tree. Or maybe, but a wind that blows across the bitter sea. It needs to be bit watered," James Connolly replied, "to make the green come out again and spread on every side. And shake the blossom from the bud to be the garden's pride." But where can we draw water, said Pierce to Connolly? When all the wells are parched away, O oh, plain as plain can be. There's nothing but our own red blood can make a right rose tree. <coughs> Wielki e, polski tłumacz Adam Pomorski nie przełożył tego dla swego grubego tomu e, jejca. Czytam co znalazłem w internecie drzewo różane. Och, słowa nic nie kosztują, rzekł Pierce do Konelliego. Może aura politycznych słów przyczyną jest uwiądu drzewa różanego, a może to tylko za sprawą wiatru. Przez gorzkie morze wiejącego. Trzeba mu tylko wody, James Connelly, odrzekł na to, aby znów się pięknie zazieleniło na wszystkie strony, bogato i rozkwitło kwieciem spąków. Da to sławę ogrody kwiatom. Lecz skąd wodę mamy wziąć, rzekł Pierce do Connelliego, gdy wszyscy, gdy wyschły wszystkie studnie wkoło. Nic bardziej. чывітэго жа безчывонай нашай крыві не ббендзе джэва ружаnego. Кружы. Наец, кажа, Патрык пірс ляцела слоў так шмат, што горкі вецер высушыў ірландскіх ружаў сад, Яго зялёныя лісты не вернуцца назад Наш сад сказалжейм сколі зазеленее зноў давай старан напыплевать и ружу наших ссноў с тобойнаяве вырастем для дочек и сыноў Адзе нам кажа Парик пирс узять воды калі засохли усе колодзежы, каб ружы расцвіли палітые нам трэба кроў отдать сваёй з земли Иронія Лсу, єды вталіновскій uh, Росі оказалоще анталогія брытыскай поэзіі Тэн верш быў п przeтвумачony і выдрукаваны uh, то uh, тлумачэнне аўторства jużж забінегобіорускі uh, поэтy так быва uh, з імперіямі на uh, В антлогії бритийский верш Ірландчыка для антлогії русыйской пшевожооны пше Бяоррушина, Бадач мордерствталіновських Леонид Маряков назваў тогоем за святу, в тому публікація Юлія Таубіна, Модший в спочечника. Ккульульбака, Мał вибу, który ензык ензык вибрач, походзіў з родзіни, дзе ямовона по русейску і в’їдзеш зауфааў, зачаровав Его ідеяя Бяуруші, зачав пісаць по... Białorusku. I był to jeden z najgenialniejszych poetów początku lat, końca dwudziestych, początku lat trzydziestych. Ktoś, ka, każde porównanie kłamie, ale często mówimy, był białoruskim Rembodem. W trzydziestym drugim napisał. Wiersz na pięć części, części, który nazywał się Śmierć. I jedna z części kończyła się Mam 21 lat. Życie jest przede mną, a nie e, za mną. E, właśnie po tym wierszy nie napisał e, żadnej, żadnej linijki po białorusku więcej. можна забіяч поэзі вружний способ. Далей быў перший арешт і перше высланне до Росії до Тюменю 3... лята з e, пензал e, там і już далей пісаў в ензыку e, русейським якосьше страши быў за... бяруска поэзія, В ні была забіяна в, в такі спо Ввенц яйца тлумачыў Юшна э, русыйскі. Э, то jest э, перша э, отсвона э, першая версія так яго лёсу. Друг другим поетам, któreго хочав бим przyпомніч називаще вибрав псевдоні, алесь дудар був сскандаліим, uh, був провокаторем, uh, пісав uh, крититики літеракимпоттраіў образіч в uh, шсткихх том критику але в часах gdy już уживана сув барzo барzo о строжжде напісав верш о трактачі Рким так о подзеленні о поdziałи о Ббілорусі подзений на в пу було то не Poza e, granicami śmiałości w tym czasie dostał potem pierwszy areszt, pierwsze wysłanie, a potem jak Juli, Taubin e, i wiele innych e, był zabijany 29 października. Chciałem. бухатерем не tylko біłoрускі літератури jest теж бухатерем літератури українські і chciał биm те przyпомніть, że то sąrжним ogniівами tego самогоgo łaньцуху в Україні то ten феномен і та, Так геніальне твори і та трагедія ще Розстріляне відродження», розстріляне відродження. Український поет Володимир Сосюра написав нерівний мувіок критиці поема Розстріляна Безсмертя о Льоші. українських офіар tego забіяння о іх żyчах, о іх надеяях і розчаравання о зломанні тихх наdzieї, Але теж о своїх біорускіх пшечелі є там, алесь uh, дудар в тим uh, поєаче. Чи можа ми причытач на два ггоса і już нам неоbecны туттай Адам по-морскі бені помагаў твумачынямі, а кши щоові завзавдзенчамже ббензіш што чытаў uh, по польску. Пасеклі краінаш пополам каппанскай выторгаваць ласки. Вось гэта вам, а гэта нам. Няма сумлення у душах рабскіх. І цягнем мы на новы строй старую песню і чужую. Цыгане, шумнаю толпой по бесараіі качуюць. За ўсходнім дэспотам царком мы бегаем на задніх лапах. Ню-йорку грозім кулаком і Чэмберлена лаем трапна, Засыплем шапкамі яго, ра, ура, потопім у соплях, А нам тым часам, году у год тут прадаюць у раздроб і оптам. Мы не шкадуем мазалёў, мы за чужых пралёны роем, Але без торгу і без слоў мы аддаем сваіх герояў, не смеем нават гаварыць і думаць без крамлёўской візы. Б без нас все робяць махляры, міжнародныя подлізы распаўся б камень ад жальбы калі б ён знаў як торг над нами вядуць маскоўскія рабы з вяліка польскімі панамі о ганьба ганьба у нашы дні такі разлом туга такая і баюць байкі баюны севера западного краю плююць на солнце і на дзень о дух наш вольны дзеты, Ддзеты мураўёўскі б галь штукудзець нашчадкам муравёўскім гэтым, Але яшчэ глушыце кроў, гарыць душа і час настане, Ка з-за поля, з забароў па беларуску сонца гляне, Тады мы ў шэрагах сваіх, быць можа,мат каго не ўбачым. З тугою ў сэрца ўспомнім іх, Але ніколі не заплачым, а дзень чырвоны з-за цвіце і мы гукнем яму. Добрий день і са щитом на щиті Україну нашу знову ми прийдемо. Маш. То в версії польській строна в, в тłumaceniu Адама Поморського. Алеш Дудар. Kraj rozpłatali nam na dwoje, dla Pańskiej łaski i faworu. To będzie Twoje, a to moje. Niewolnik nie ma wszak honoru. Starą, nie naszą śpiewkę, dumnie ciągniemy tedy nowym wzorem. Po Pobesarabi szumnie, tłumnie, cyganie włóczą się taborem. W pląsy puszczamy się przed baszą, niech widzi wschodni wódz, półpanek. Drży Nowy Jork przed pięścią naszą, drży Chamberlain od połajanek. Czapką ich nakryć, hip hip hura, targamy z nimi się za szczęki. Kiedyś nas samych odży skóra, sprzedaje hurtem i od ręki. Trudzimy się do siódmych potów, kolnąc obcych, ale na trzy, cztery, bez słowa każde oddać gotów za bezcen. Własne bohatery. Bez stempla Kremla, bez podpisu, nikt nie wydusi z siebie słowa. Wszystko wykona za nas lizus i szuja międzynarodowa. Serce z kamienia w piersiach pęknie, kiedy się widzi, jak to nami moskiewski fagas kupczy pięknie zjaśnie polskimi, imć panami. O hańbo! Ból i rozłam taki za naszych dni i baju-baju. Bają bajarze i pismaki północno-zachodniego kraju. Plują na słońce ci oszczercy, duch wolny gdzież się w nas uchowa. Naści, oprawców spadkobiercy, konopny krawat murawiowa. Lecz kryjmy w sercu żar, tymczasem. Dzień jeszcze przyjdzie, że pomyślnie nad naszym polem i nad lasem po białorusku słońce błyśnie. jeden wtedy do apelu nie stanie w szyku jak my sami. Uczcimy wtedy pamięć wielu z bólem, lecz przecież nie ze łzami. Dzień dobry, nam za hasło starczy po latach klęski i rozgromu. Gdy znowu starczą lub na tarczy wrócimy do własnego domu. Trzeci z tych autorów, mimo pięknego brzmienia nazwiska nie jest to pseudonim, jak u Alesia Dudara Aleksandra de Ludowicza. Todar Klasztorny to jest prawdziwe e, imię e, i шпатшонснаgo лёс можна мувіć о ружних способах заbijяния поэзі найпервченsto лядам булхакова любимый цитовач рукописи не горят рынку писа не поном так а я собі пшипоминам першегу щепня не Kilka miesięcy przed tą czarną nocą już fizycznego zabijania wewnętrzne podwórko, więzienie, które u nas nazywano, nazywało się i nazywano do dzisiaj Amerykanka, podobno do więzienia w Chicago, wewnętrzne więzienie KGB. Бяłoрус єdyний край przy указі пост-совецкі,дзе щеłoіцы чуją się на тыле, в своім праве, на тыле пануяннцмі в żyі в жичы вістościі же нехваją tej, tej абрэевіатуры, czyлі надаль называjąся КГБ уруч єдиных ібо еўропейскі край дзе не зніщёна кары смерціі і нітэты і сні не tylko не uh, tylko тэоретычне а теж тешна практыца. Wyobraża, wyobrażacie Państwo, kto jedyny w Białorusi ma prawo na łaskawienie skasować ten wyrok? Chyba żadnego razu nie skorzystał z tego uh, prawa, z ten wyrok uh, skasować. Ale wracam. 1 sierpnia 1937 w podwórku tej Amerykanki płonęli. препісажам ркописи сетки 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 ркописов машинопису Кщонжек który не прийшли цензоров Кщонжок który были już туштуж э, готові до до публікації але вироки але укрещление в рук народу і то вszyстко і з понео без шляду вспомняний Леонід Мараков пшелічатих тих авторов те утвори Ввенс Тодар кляшторний єден з розчеляних і jedenден з утвори które понелі в тим в тим подвурку а Nie przeczytam już żadnej politycznie zaangażowanej publicystyki. Będzie sztuka, będzie piękno, ale chcę parę rzeczy o nim powiedzieć. Pisać z traumatycznym doświadczeniem wojny, najpierw imperialnej, pierwszej światowej. тим вої цивільны, пришедув в тимхуме в той будеёновце в літаратуре, але już з ішшені tego шинелю відда были ка трохи кщонжек, który были в його ішшенях слухав інных старов читтач венцы ніж пісаць слухач інных аўтораў у вельбяў у вельбяў і маыністу і мажынізм і выробіў такому такий швят зробы з жімна з ходу з лёду із алькохолю найбарdzieй з знана лініка о Людовай лідзянай гітажы як правідвова бендзе, на леддзяной гітаре Людий. потым каждый критык już вымышляў якісь мянушкі леддзяне гітажысты і, і так далі. А Тодар Кляшторний, który вимыслляв кількас способів у чекінерства, на ескіпізм, на ховання от tej жичеістості, найбардіі ефектовним був алькохоль. Меліщми літарацкі стоважішення молодняк бардій ліе шумное провакуєце меліщ мы ээстэцкая альтернатыва узвышша потым пшишеду раб Б up як у філія беларуска ассоциацыя пісажы пролетарскіх а потым tylko санкціонаваны przezталіна звёнзек пісажжы і регламентацыя szyсткего але jednoчеśні мелись мы люди товажышение літерраттов з аббревіатуру тавіс товариства аматараў выпить і закусить 100важышение вельбічелі выпить і загрыщ так выпитки і загрызки подповяда як то треба тлумачыць і там іюж в taki sposób można było uh, czytać wierszy bez komsomowu i partii, siedząc przy stole o co, o czym ludzie myślą, a nie o tym, co muszą myśleć i uh, też człowiek człowieka pijanego, Trudniej sprowokować na występ z, przy trybunie o jakichś hasłach, e, jakiejś jakich ideologii. E, Todorak Klesztornego to nie, nie uratowało. E, też był po raz pierwszy złamany przez e, krytyków. Кажды артыкул крытычны нагадываў przyпомінаў донос, такі до, до органов карных. щоб вымышчи по ввспаняўих імажыністычных вершах зачов пісаць, zaczął jeszcze więcej pić, a jednocześnie pisać o wrogach narodu. Ale w tych kłamliwych wierszach była jedna prawdziwa rzecz, która to wszystko z nog na głowę przewraca, czyli strach. Pamiętacie państwo fraszkę Stanisława Jerzego Leca, co jest prawdziwe снах страх. Бяорусцы музицы зробілі п пессенке з так його вершу у врагу у врагу народу. У водзею ви обраще собі на хвільке Кщеновego, тужи który крадне з фабрики советкі пінензы і спробує учеstyми пензми припрашам до до Криму у чека але ma чонгле вижуты сумене і до Криму не даєжже jednak жуццаще з tego почонгу когое przeїджаю przez tego в враг народов далі кілька морсти строф o tym же край e, i народ по далей не zwracają уваги na, na tego в враг будуować, to co trzeba budować. Артиściі zoставили z 10 zwrotek tego страху Чłowieka, e, który nieвеdzie. Uciec od tej rzeczywistości, od tego świata i wygląda to szalone, prawdziwe. Inny sposób czasowy, czasowego schowu dawała tłumaczenie i był wspaniałym tłumaczem. Trzeci rodzaj schowu dawała literatura dziecięca. W dziecięcej literaturze można było, wolno było troszeczkę więcej, ale dziwna to dziecięca białoruska literatura czasów stalinizmu. Proszę wyobrazić krótki poemat o zający wilku i niedźwiedzie. Czyli przestraszony zając ucieka od wilka, który już dogoni i wpada do, jakiegoś, do jakiejś nory, do jakiegoś schroniska. Okazuje się, że to barłok niedźwiedzie. i jeszcze strasznie, ale na szczęście dla zająca niedźwiedź zauważył większy cel i zaatakował вілька і т то даратунник тему титовуваму Бохатерові tego bardzo bardzo дзіченanceго поемату. А теraz взоржеc і маженізмубірусkiego, в твлумаченю Адама поморсьkiego теж зазімак. Ммерзлы месяц ззагор васількамі, Перасыпаў вазёрную сінь, стыне ўсё, леддзянымі сярпамі выйшла восень, рабіну касіць. Толпы зор, снегавым пералівам разматталі ў палях па по вады, быццам коні з наыленай грывай, у пацёмках застылі сады. Х хтосьці там, шырокім прыволле, дзе ў змешкі гараць серабром, заспяваў пра шырокае поле, засвістаў ледяным салаўём:Эх, як рвецца душа ў прасторы, штосьці хочацца вечна кахаць, і дзіцячыя радасці зоры у леддзяных перазвонах збіраць, Мёрзлы месяц ззагор васількамі, перасыпаў в азёрную сінь, тыні ўсё. Lidzianymi serpami wyszła wosień rabinu kosić. Todar klasztorny, ponowa, habry księżyc zamarzły z wzniesień, po jeziora rozsypał błękicie, zastygł świat, jarzębinę w tej jesień. Zetnie sierp lodowaty o świcie. Gwiazd gromady, jak śnieg migotliwe, Pozrywały się w polu z uwięzi. W białej pianie, jak koń mierzwiąc grzywę, Zamarł ogród w pomroce gałęzi. A w rozłogu, otwartym na przestrzał, tam, gdzie srebrzą się miedzę o zimin, mróz jak słowik zaświstał, zatrzeszczał, rozśpiewany w przestworzu olbrzymim, ciągnie duszę w to mroźne przestworze. Wiecznym kochać uczuciem po ciemku, i jak dziecko tam gwiazdy nieboże, w lodowatym chce zbierać od dźwięku. Chabry księżyc, zamarzły za wzniesień, Po jeziora rozsypał błękicie, Zastygł świat. Jarzębinę w tej jesień Zetnie sierp lodowaty o świcie. Każdy z tych poetów po roku 37 na Кілька десятьлічень зникнели для е, читальників, зникнені без сліду. Під час одвільни Хрущевовського вийонках додам е, реабілітований, е, і кожен бути виданий поновне. Але те видання було на тиле. оцензуроваальний же bliько не творлі образу tego чим былі ким были в літературе і jeden з вонтków który зу пеłні вилечав przy окази кляш штоnego то вонtek погромов не бувжидем пісав о погромах з позиції но без ббілурусkiego вішняка который быўв швятким і с спроваваў сфамулёваць як яму серца подповяало вtedи в білурускіх савецкіх выданнях виходзілі фрагменты поведзьми в поэмату droga dzie зачина ще там по podróż pociągiem, a potem jakiś krajobraz w końcu, a 70% tej historii, właśnie po co to było wymyślone i publikowane przez poeta, znikało z takich, z takich wydań. Jeszcze jeden szczegół a propos. Traumowany przez wojnę Тодар кляшторний вмиśляв jednoчечні, як біоруский прозаїк Максим Гарецький, jednoчешні з найwięкшими европейськіми епісажами от зверчедляв в своїм впудокументальным утворже на воїні імперіалістичній тоцо робив ремар поведзьми. А кляшторний в поезіі в поєачче. Ка осядає муть, кеди опада швам мні венце по польску, Робі откричі єдночечні з з Ернесем Хеминггеєм. В тим самим року це повіть фієста і в сході Ссвоньце піше о поколенні травмованих. Оласт o генераён перзю нават na poziomie фабулы uh, bardzo было bardzoobнай rzeczі, Члі uh, o неуieentнасці неміłoсці по даśведadчэнню, ненавіściі і гwałтуєна вам фатль кілька безнаdzieння з закоханих в нь фацетów tylko же ні ядон не маją пен за можливості поїхać до помплони попатшечна карyде піон алкохолі горший якості от колегв своїх у Хмінгуе во вszystким остатнім та історія zbiega się absolutnie. Czwarta i ostatnia bohaterka tego, tej, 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 tej smutnej opowieści nazywa się Larisa Geniusz i wbrew brzmieniu to też nie pseudonim prawdziwe nazwiska jej męża. Uh, Пісаркакт є актуальна скілька поводу в дійій якко еммігрантка uh, для вигнанцв і то поова єї uh, житчая uh, забіяноєї ойчца висланаєї uh, маттка щостр uh, в По паўроче з Совету да Бяорруш з заходню. Uh, а по другій войне вяттоовой можна powiedzieць,же была uh, порвана, чылі службы чхословацкія на uh, розказ сталіновскіх, департувалі ён на, uh, на Бяоррушь, uh, по чым мелашеслуханя, остра брутальне і, вырук, і вырок і вырак 20 пенчелят Венжне в лаграх выникем тего вспанявые верши і вспанява проза лагрова называще сповідь хочаш сама аўторка не в вимиліва tego титулу, Ларисегенніш, ктора не є треабілітавана додіщ, Чів одвільжу, by зміненный вирак вирок зам'яз 25 лят достао тилі или реальні отсідзело в лаграх чилі 8 і пу і неє реабілітоввана до ійій як до ання вłaśне -pyt, e, для zego об жмі ритарычных і б для tego же не зміннілоще аббревіатура кгБ не отбылоще жадной десталінізації де комунізації може dzieśмі кнело вбіорускої версії оstatній остатньом картка єдеммі Так Сергік Доже. З tego з tej споведі виника з сппомнень теж єї колегов з Вінінія выніка же ён называну альбо бабцом бабулю альбо глюкозу ейй дзявуальнасць ей вершы ей помоц давала падтрымку попарче людзям бяурушінам біурушінкам украінцам украінкам елечувых спанявых з рон той споведі генніш теж о венчнях українських як біорускихх в влагерахталіновських Чеченсто мові ми же за мало так направда за мало пісажи піспісало у нас до шуфляди завел пісажи з akceptowała uh, cenzury i autocenzurę. Pisarze mogli płakać, pić, uh, bić uh, pięściami do ściany, ale w końcu pogodzić się na 206. чыста правк цензорскіх, не былі виjąткамі найwięкшы Вассыбыка у Владемир Караткеві. По повроі зла гру сталіновскіх Лариса Ггененніш нешиło обывательства сукего. Бło як бы под каупакем спецслужб мішкаła разам з Можем, z mężem w miasteczku Zelwa, ceną, która zapłaciła też przez wiele lat nie miała spotkań z swoim synem, którego u niej faktycznie odebrano. Dzisiejsze władzy Białoruski walczą, również z pamięcią tej poetki była prawosławną chrześcijanką, kontaktowała z... z... з з лю церкві в Зельве і попросту на подворрку церківвним потым по шмерчі повстав невялікий помнік Ларисигеннішше в остатніх лятах ружни были версії єем сконним мисліже jednakк добрі люди в обаві przed горшим льсом tego помника з ховаліго, э, але не стоі так, як стаў пшрокем двудзестым. Я тэн верш крывёй напоўніліся поймы рэк. Бурліць адчаем слёз людскіх разводдзя. Гляджу на свет, Я лагернік, Я зэк, засуджаны на мука чвэрцьстагоддзя. Мяне драты сабакі сцерагуць, Дякіх надзораў зграе надо мною, І лоб штодня мой на прыцэл бяруць навучаныя забіваць канвое. Мне ўсё ўзялі, раззбурылі сям'ю, Кіркой проббі лёс мой чалавечы. Ланцух накінулі на шыю салаўю і між сабою падзялілі рэчы. Натоўп дзяўчат, жанчын яшчэ жывых ідем зледзянелай тундры каляінай папрас снягі мороз стенае дых мороз шукае песні салаінай канво яе шукае і надзор я іду пургой завеяная снегам гляджу ваўком усёй дзікасці ў дакор не маю душу прашманаць ім нельга на вуснах песня мой апошні дых z płom słowy sagrawajo. Żywaja żywa ja jeszcze siarot żywych w duszy mojej i Białoruś żywa Warysa, Warysa nie i w krew się obróciły źródła rzek wezbrały niby potop łzy człowiecze Patrzy na świat, łagiernik, więzień, zek, który ma cierpieć męki przez ćwierć wiecze. Kolczasty drut i sfora wściekłych psów, Strażników zgraja co dzień, dzień roboczy, wytresowany w zabijaniu chów, Co dzień mi tutaj mierzy między oczy. Kilofem zgruchotali ludzki los. Zniszczyli mi rodzinę, wszystko wzięli. Łańcuchem zdusić chcą słowiczy głos, a rzeczy po mnie dzika horda dzieli. Tłum dziewcząt, kobiet, żywych jeszcze widm, zamarzłą kolejną w tundrze, w dziczy. Wleczemy się wśród zasp, wśród śnieżnych wydm. Mróz chciałby wyrwać z gardła śpiew słowiczy, węszą za pieśnią psy i węszy straż. Wlokę się w purdze w śnieżnej zawierusze i wilkiem patrzę dzika w dziką twarz. Rewizji w duszy lękać się nie muszę. Ostatnie tchnienie, pieśń, jej słowo, rytm jak bicie serca, z serca się wyrywa. Wciąż jeszcze żyje wśród żywych widm, więc i Białoruś w duszy mojej żywa. Dzięki Krzysiu za pomoc i. Też pozdrowienia lecą z strony Warszawy dla Adama Pomorskiego za, za jego tłumaczenie. За кілька мінt muше у Чекаі уłaпа, автобус, троне Krako і фестивалю Miłoша, Але chyba две тези две rzeczі muше mu powiedzieć. Вwu podчас najwiękших всторії Ббіłoрусії марши, протестов єдна же врушила мне спецільне 14кілометровий так і у Ваньцух людзі помензи урочистким курапаты а в вінзінем в зауку окрещена місцем найостчеших з uh, тур гвалту і заіяния хочаш чым далей тым мniejшая ружницацо раз мней тых меньшых мней острых мейс Ввензения 30кі так Ваньцуов в któryм стали люди уведомя ён но Też ogniwa e, tego łańcuchu części, czyli kurapaty i akresztina. No i do poezji protestu, poezji solidarności na poziomie masowym wszedł jeden rym, tam gdzie, w tej części, gdzie ta poezja rymuje się. 20. kurapaty, czyli e, rymowane jest z rokiem. 20, chyba poeci i czytelnicy, czytelniczki myślą o konsekwencji tego i cenie braku właśnie dekomunizacji po 1937. To wszystko trwa w Białorusi nadal. Chciałbym coś bardzo bardziej optymistycznego w końcu powiedzieć, nie przychodzi mnie do głowy. Bardzo ci dziękujemy Andrzeju, i życzymy ci dobrej drogi nie tylko do Krakowa, ale też do twojej Białorusi, żebyś powrócił. Na razie tak. Trzy, trzy, trzy lata nie mogę wrócić do domu i setki tysiąc moich kolegów, koleżanek mogą to samo e, powiedzieć. Jeden z ostatnich, ostatnich wielkich utworów Wasyla Bykowa, jego wspomnienie nazywa się... Długa droga do domu. Niedawno przez Joasię Bernatowicz było przetłumaczona na e, język polski. Bardzo e, polecam polskim czytelnikom, czytelniczkom e, Tom, e, no, nam wszystkim tak powrotu do domu, ale którego nie będzie bez zmian w naszym... В нашим краю, в нашим повычаэнстве. Myслі же єна з пшичым, єна звелю przyчынтай брутальностстей вальце. To można byłoby nazwać wojną domową, jeżeli by druga strona miała broń i miała czym bronić według pozęby zbrojonych ludzi w formie. Jedna z przyczyn tej brutalności władzy, władzy mają... Jak, jak, jak to się nazywa, mają Polacy określenie syndrom samozwańca? Chyba, chyba tak, mają to, ten syndrom. Andrzej Hadanowicz był naszym gościem. Dziękujemy bardzo. Mhm.